Шкул ачисем карантин тапхӑрӗнче дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Апла пулин те хушма пулӑшӑва тивӗҫекен кил-йышсене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем, сывлӑх енчен хавшакрах ачасем вӗренӳ тапхӑрӗнче тивӗҫекен пулӑшусене упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ паян, тӗслӗхрен, вӗсене апат-ҫимӗҫ карҫинккипе тивӗҫтерме пуҫларӗҫ. Ҫак пулӑшу шкулта тӳлевсӗр е ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса апатланнӑ ачасене пырса тиврӗ. Вӑхӑтра тутлӑ та тӗхӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне те, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Ака уйӑхӗн 7-мӗшӗнче эпир ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр. Малтанах списоксем хатӗрлерӗмӗр, ашшӗ-амӑшсене шӑнкӑравласа пӗлтертӗмӗр ҫак пулӑшу пирки. Ҫак хыпара ашшӗ-амӑшӗсем савӑнсах кӗтсе илчӗҫ. Пирӗн шкулта ҫак пулӑшӑва илеҫҫӗ 111 ача. Кашни ача валли апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗмӗр пӗр пакет. Республикӑра шкул ачисен апатланӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ытти чухне кӑна мар, дистанци мелӗпе вӗреннӗ чухне те. Апат-ҫимӗҫ карҫинккисене 5 куна ҫитекен ҫимӗҫсене пухаҫҫӗ. Вӗсене апатлану комбиначӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Манӑн 2 ача вӗренеҫҫӗ ку шкулта, 3-мӗш тата 7-мӗш класра. Пысӑк тав сӑмах каласшӑн эпӗ шкула. Пирӗншӗн ку пысӑк пулӑшу. Пулӑшупа тивӗҫтерме ятарлӑ график йӗркеленӗ. Унпа паллашма шкулсен сайтӗнче е телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать.